Ase ekaunti ya Kisii kobua mono chinsemo chia Kitutu Chache North, nigo abamenyi b'ebunge eyio kobua mono ensemo ya Sensi ase ekenyoro gia Itare bare nomogoko magega y'oborai bw'omojumbe Chavet Mukanya Nyakundi koenekia buna banyare koba bakonyora edaracha gose oboraro obokonya bwabeire bokobasumbua ase egeka egetambe. Moriki oito Daniel Ontiri namange. Nase ensemo ya Itare eyio egotoka ime y'eward ya Sense ase ebunge ya Kitutu Chache North, ime y'ecounty ya Kisii, aase abamenyi b'ensemo iga bagendererete kogokera egetambokero gi'okorosigwa kw'obororo bwa Jeremia bogotoka ase ejunction ya Itare na okong'orerwa epaara ya korwa Itare kogenda Nyakenogo. Goika ase ensemo ya nyanchogu, inse y'oboraai bw'omojumbe bw'omoyia omosike Jafeth moka Nyakundi. Egetambo kero abange babo bagokera. Initially pare eye njagaetekire, eye nero omochumbe atoroseirie ritang'ani twarorire oborabu bw'omochumbe goetera ase epara eye atoroseiri moroche enga erami. Kare aiga obororo obo mbwarenge oo, aa nemete yaye twakabekire twaetera. Pare eye emanyekanete ng'a etaracha riaye ria Jeremia. Naende korwa ria Jeremia ekiagera nintwe abana ba Jeremia bare gocha, babeka emete iga iga, emete yarenge maata, twagecha, twarosia oboraro. Mpaka buna bono gwaikire goikera iga, omwesimigwa achire gokora ki? Achire gotobekera etaracha y'ekisasa. Igo ritang'ani ndamoiranerie ng'a mbuya mono ase egasi atokoreire buna omochumbe. Nonye yarenge epara ye county government, lakini esauri twarera mono. Otororeire amaabera, okorire ki? Otoroseirie etaracha. Ase ensemo iga omobaro omonene bw'obomenyi n'abanaboda-boda nigo abange babo basirie amagima. Kobwatekana nokobwateranigwa ase emebasokano ao ao ase oboraro obo iga na abande koirwa namache na mono chingaki chia botuko. Eki kererete omosike nyakundi kobeka chibese na koenekia buna bwarosigwe. Erio gokeania ebikore binga buna ebiga, boigo buna enchera eyemo y'okobaikeraneria amagenderero. Tobe toyio tobwate tobwate omogoko tabe twatoroseirie epaara ki moranche, naende tokoenda twa etundubari noyo ere inse aria twa twatamboka buya etaracha buya. Abang'ina abagaaka, naki moroche? Bamoiraneria, Nyakundi ng'a mbuya mono, na koriera gochia kogenderera komobwatisia. Na koenekia buna bagenderire komosuguma eriikeranie ekerenga kiaye ase oborai. Igo tokoiraneria omwesimigwa mbuya mono, ekiagera epaara eye konya etochandete, titori goeta yaani na pikipiki. na emete yakabekirwe ororo. Twamoiraneiri mbuya mono sana. Omosike Japheth Mokaya Nyakundi negati y'ababunge korwa ase orogongo rwa Gusii abagendererete gokora omokia kegima ase chinsemo chiabo ase okoenekeria abamenyi amagenderero. Obuya bobwenerete gokobigwa gochia ase chibunge chinde erio abamenyi boigo bagokere amagenderero. Korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritarane ngorokwo Daniel Ontiri.